ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تويد جمال وخلقونتو بارين الله نمسلمي الله. bonus man question kinne jimbul jabe abe ngonto film bezike numo samata debake na tara kuma ka aqranu sulullah wala aski question ninda tar ken muso tema muso ke bata muso nyini me woroni mo bata ke me photo mo sti tema yoko ngamene mesani ele video la youtube kono aske misrume salan wada gatar ba kiyata si mushoya sadako mondi me woroni mo dona keta dolko kaskele dolko kameke dolfolon ko kunun na sonta fa sonta habilo sonta dolko ko faranse dakhale atasi musukuma parce que abesarinya betake wala wal question benye inda tan falan esenelo wala wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. نحكي لنا بالبي كنتورني مالا يكون البرين بارين دينكي كفنوكو كومتانيوكو albina la question munti bon albata me bar inshallah me sagilama yala ni woro ni mo keta ke ni muso tema muso en se dale ke nyamba fame daha puisque dol bati nyon soso dol kol ko ni nani baba sonta ase daha ku problem tato dol ko fan futu sirta na hakilingi alla kila alayhi salatu wassalam ko hal yakubbu an-nas ala wujuhihim أو على مناخرهم في نار جهنم إلا حصائد ألسنتهم مهلا كوبو من فتا الجما جهنم تاتو أما سيبو دينجرا دولا جنتي نحكي لنجي من فهم من كرنك يسي سيجي ندخا تي من دخا جونغي ندخا يه نميلا دخا سيما يالا نميلا دخا كو كروسلا نميلا دخا أكيتا كارسانيا لا من فهم فلا نميلا دخا جما بنتواتو لا nimbele daga kunda kula me min fola dimba tigo yen dimmusu tigo puisque telle masibo hasiada hatu ni ko ki dimmusu te tahala officiellement ete tabata bato ni ha sokoto ko min ki jibuto on titama ba ni ha officialiser ite fon la tata ke jigiyya dimba tigo ke mana musuma ato le fon ko ke ko nanare al tabata tarato dimmusu tabata do gato puisque hatu bundai ni ulu baka fulo manyin organisé dimbuso ni dinkel me khanyin kala na hakilin woro nyimi take ni muso mentema femfente muso intike bu femfente muso nyintike nyinye fo wandi muso minko kanin nani baba sonta d'accord nin nani baba sonta basinte kumo koto ngala kamalai wala jote atigo sena atala har futu man stibutu puisque basinte mun be futu stila butu ala tigo nyin kama mil ko basinte ali man nyin kam mun be futu stila tu mbe futu stila mun puisque fantoro lo motu butu madama nyin te basti mbe futu stila mun kili munna
janin futu situ ko il fon be lalama mbo orome nyimi nonte wulu ba ko ba ni nani baba sonta wor ko tol joti nyinti go la afoko ni nani baba sonta nyinti go man sharia fon kiti har hafuka ha nyahamita mo onte da ama kito fanan lo munna na la sonte futoto hafuko ni na sonta futu walle le fota futu walle mu baba lati anim mimbe ono to buler nante futu walle to na kundangulu tato nim baba sonta futo sirta futu sa harinela koto futu nyogos fulul sonta keni muso sonti nyogonto wole be kontila nante kontila koni nan baba sonta nakli na kunte jande altal hakul to sigi nyami nan batro nyalde ni ha calcul ki munna ni na tantato adu na torta dingela de janne se mo sama mtabulu to nyalmu na hakar konon to ke dingen ba kono ase balu amelo aha man toro be samba dingen na kola dingen silen fayda wato dulu atafon me domru keno ame si no hono dingen fana sor wato to dul fon ko tato dingen ne mego wato to ha poto ha na sima na tantato mbodo silalu na spanye wajabu njeja min na jande muso la koto na la intérêt nin baba la intérêt te nyinin kanjande dimbuso la intérêt be nyinin kanja futunte kon na la intérêt nin baba la intérêt wala nyinina dimbuso fa la intérêt wala be nyinina dino ento ke la hakilo kamalta altala hakul to kebulu ke min benala muso nyinina plupart nin ke ba intilinta din fa tilinta atel hakkelon min sa di muso futu ma fole misal to milu baba sa sumana la fata sa sumana la baba dinan to da fata lon kolen konin kul takata nyama misal to ni takata dinan to sai isro bala don ko to isatra baba musa sumana mongol to ma dinan to ke fenti nte kuma la baba sifayma nte kuma la baba sifa men kolen konin dino kitita baba mu dinan to lati mo muso be min muso ina fanga dina ko le barraji moya nata kele hakilo habu musoti kele hakilo habu musoti musole kele salon ke mingena bondi musole kola nyini nga kanne nonte nyimumu ho karsalti kele solo hasa musoti muso mo nyama nene la sana sai god mo sana sai godo babulu ha muso di musulum tala dina kuntije butugu mo ya kuntije bari ke minga dinga sto no keta mo hotelinti atel hatrain lonna kumol sto kama kel hakilo be kamalli na dino ta samu sote altara fa la hinto sigite akoton tede ko ke woke wala hakilo be kamalli muso musti akoton totide se muso do tara ke saba hakilo bola bari majorité le bundal munti altara to fa nga majorité wala la akola har ke fa na butugo hakilin tala ma fa de fato bari hafu kuba ko ante ke min bembul hakil bantana fonta hafu tole non ni hake nin na hake ame saha wala hake na tante futoto adante autorisation min be dila jan intérêt autorisation te min bulu ba flotate abe kele dimuso la ko la dimuso la ko abe kele la na fata ko nga ko kya nyama mil halon isadu wala bulla donc kele fana nga bunda sipa no hasamu soti wala hakadun table. Bon, na fota ko nin wulu ba fulo sonta futo bata saha inyalo le altala minga muhoda isafo ina ko haqqu mushtarak bayna Allah tabaraka wa ta'ala wa ibadihi nimu haqqu lati din be den gal haqqu munta altala na la jongol den ta haqqu minna altala al fonisri al munti aha hakko di futu wallema kufu dinga inte tala foni sonta baratel ka muhakkabati altala tal muhakkabati futu sito wala muhakkabati no manke wulu ba ko me fusino bari futu sito osile wala muhakkabati altala ko kanto valide la foni baba nyin sonta non te futu walle sonta altala fa ko kante invalide la foni futu walle sonta altala ho bunya di te ita ta hotal mutala koni nani baba sonta altala ha bunya di ma ki fanan ta bata trato ntente sonna futo ento foni te sonta alla kila alayhi salatu wasalam qol ma la nikaha illa bi wali wa shahidi adl
ako futu sakharinte akoto ko wolbe kuma akoto to futunte bari futu sakharinte fo futu walli hatarala altala ho ditama ite ko altala nientoto na hakilimbe tala minto nim futu sitita nim futu man siti ko ro nyimo le kete ro nyimo te futu sititi woro nyimo munamo leti beni le namu dol tabije khulunji dol tabije manyari beni jamano benata bari dino hamin namol mudenti etare sate o sate le satra fatege fatafin ni namo woro nyimo tolta woro nyimo bar sate kutala ulta mu kutala te minte woro mente ne woro nyimo kenya int bar tol ni mislimol be den tamu wol mu futu situti ni tata arabu mislimo ya futu situ ni tata français mislimo ya futu situ ni tata fatafin mislimo ya futu situ wala mu dino tati ni o manke etele woro nyimo tokonte ni ko arabo li arabu muslimo le كنت لو وراني ما نوع كتان تلو بتا دخان تلي بابا لا كاتو دين سبب مانتو بس كني مسمع دين المفروض توست ني تاتا فرنسي مثل مويا نين تولي وراني ما فايده وبتا يساو لكو فوتو سلمو اس على فوتو ستنيادي يقول بي مين كا فوتو مين نا كليسي فان دون كونكو تو تنتو جانغول ناتا دينوتي جانغول be dinoto le jangol tante dinoti arabo be dinotel arabo tante dinoti mugo abe dinol to altalal dinolemu iba kila nyamele kuma laftala nyamina dino nta kundango yati bantol halo ntol saketene ameke nonya na hakilin tanen yo hombula kunkuto futo me saka woronyi mola muso amanda hakenyi mfangaye ani muso mfang hinyo ho na sakala sahar nyala la sahar folo kola dino khayna da alla kila alayhi salatu wasallam koni minga musuje ila fta futule ya khala sahar kala min sadiye dole hajan dino dole ise tahade istara ina sabo ani na bara condition ana barin ke do bije dole tata homa bari mogolu hafitun tanga fa sama hilo minto ya ta muso na la zu mahram mujonti misal ta sano kala ana aba sano kala baba abarin ke do afandindo ani sval ali sigi muso khala sakha iknta muso nyalde bala sakha lale afan ila sakha s'il faut na ultahi tama puisque o bay malo mo sefa memu kanta mfa sigilata ani o sefalo nyulbe bani mbota lumina lonna dol fa tata ku to gole atijan ba wol fa ta bota dino buluma dol ta ni ko kibe ta muso jela ngame fatage dol ya wol fa me so muso isa barin kele itila kana barin ke namuna ba ki kanta idi muso la saha wali ma jati ko to tellement que ibe ke ko no ba fanante o kente dino ta min ta la kila le sallallahu alaihi wasallam min fo fatage na ta min to wonte fatafin na ta min to wonte kila na ta min ta le sallallahu alaihi wasallam akole ko ni khamuso ila fta muso ftule hala sahar la min sake ijisu khabama o fana akanta ikanta nya khura ni ta hisi kenya kutara antinyini nako puisque ça mogolbe senior na ko ni minga ku mte fanga bulla ibi tule fanga bulla fi to benne have ko nte be hijab le tombe fungol to hata misal to imi ku iban fe non attention ni ha la mawonya ni mi ke ku ke sta ha ko ni hituje idum ske ni ngamit mogo altala subhanahu wa ta'ala asano da afi mal sana no normal bara se couleur le ni ha couleur la se kenya labo ni ma sana couleur me kenya au fengo fe nanata na altala hada minga kanga toben moholu bulu ni almo tobe ante kenya wala bola de fendo senari won toben do won tentol comme yirdingi yir firolu wol bo nyale altara sena wol kenya to nyale entreten ku tentol bar mohol ni fensi fayno entreten bolla le fi hol toben ne nsolo fi nyo inshallah no li nyo nasaha wolu ngoto lonna dol ko kaman da khabutu nyo nasaha foni futo sirtitima wala hake mogolu alman kan futo la jenyala misal to mogolu fulul bati nyo honje lafta hadi bi nyo ma bar fo sanji folo fo karsa hakurala miran madina folo nyilbe ku min kala sokoto yal ton to kalma alsena nambaro biti mogolu kun al gamal usin alsena nambaro biti nyo kun al gamal usin ni mo fulo nyo min hadi nyo honye nga kana futo sti min fana nga joxa beti diwlu ba ko milsi dingal dun ke bulu alta ni Dakar lamu ni Conakry lamu akutal ta capital la ka musule nyiri sita nyon ko nyale na hakilinge ke ni musobi nyon ko futunti tema nyiri sita ila capital karu kilinge sigi jël ke tala fa sandula subhanallah nyiri bati nyon ma kuma siba be bata fo whatsapp ni fongol ita kana wol nyom ko ta fa sandula ike ma fo ko nyiri ke ku kela
ne dunga ku ke je ku kurungol kele ku jogo jol kele jonga ke wulu baxu ni xay me abat ki kunna hujjatoti al mun kisla fitino ma ikana dunga bulu fu man dakha ikana dunga bulu wala hake mo dol bi je hari sms la fon me soato aketa fenti me soato fon photo sirita photo sito no keta bat ka musti dol balance taxama har photo sirita foni may la nan keta ni photo ken sirita butun kum wal hakigo nyama abat ke mo musti bon fatagi doliya har photo sirita ito nyabe hakisi ke ko koluma ko foni manyo dan nan keta folo ime ka yin sila muso fo ma foni manyo dan nan keta baro o dol fanan ta o kem mu fento nyingal te misal to bay muso ma dama bije o joti nyimbe de pense kela non o fanan ta nyati nim photo sirita butu abata ke mo koy musti na dino to mbe dino le kontela de namo kontela mil ko fona dan dan tawulta mu namo wolati mil ko foni photo foni ni woro nyimo ketor fanta mu namo wolati woro nyimo sibal fanta mu namo wolati mumu dino ti wala mu photo ti na sitita photo condition saharian kan والله أعلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.